Le conte de princesse Alomba et de Ange Gardien. Il existe un endroit où le ciel et la terre ne se séparent pas. On l'appelle le jardin des souffles oubliés. Là-bas, les étoiles poussent comme des fleurs et les larmes non versées deviennent des rivières. C'est dans ce jardin que naît princesse Alomba. Elle n'avait pas de couronne d'or car son peuple disait: une vraie reine porte sa lumière dans la poitrine, pas sur la tête. Princesse Alomba avait les yeux couleur d'aube et les mains qui faisaient fleurir tout ce qu'elle touchait. Même la pierre la plus froide s'ouvrait sous ses doigts pour laisser pousser une fleur. Son don était la douceur indestructible, celle qui ne plie pas même quand le vent hurle. Mais le jardin avait aussi ses gardiens. Parmi eux, marchait Ange Gardien. Un ange sans nom, car son nom était trop grand pour être prononcé par la bouche des hommes. Ses ailes étaient faites de silence et de promesses tenues. Elle ne parlait jamais, elle veillait. Elle recueillait les prières que personne ne disait à voix haute, les peurs cachées sous les sourires, les espoirs trop fragiles pour être confiés au monde. Un jour, une grande obscurité s'abattit sur le jardin des souffles oubliés. On l'appelait le voile des oublis. Il ne tuait pas, il faisait pire. Il faisait oublier aux âmes qui elles étaient. Les rivières se tarissaient, les étoiles fleurs se fanaient, et les rires devenaient des échos creux. Princesse Alomba sentit le voile s'enrouler autour de son cœur. Elle entendit des voix qui n'étaient pas les siennes. Tu es trop douce pour ce monde. Laisse tomber, abandonne. Même les créatures qu'elle avait aidées se détournaient d'elle. Aveuglée par leur propre peur, elle aurait pu plier. Mais princesse Alomba connaissait une vérité ancienne. La lumière ne combat pas l'ombre. Elle se souvient d'elle-même et l'ombre n'a plus de place. Alors elle s'assit au pied de l'arbre des mémoires et refusa de bouger. Pas par faiblesse, par fidélité. Elle se souvint de qui elle était avant que le monde ne pose ses mains sur elle. C'est à ce moment que Ange Gardien s'arrêta devant elle pour la première fois. Elle ne dit rien, elle ne pouvait pas. Elle posa simplement une main sur son épaule. Et dans ce contact, princesse Alomba sentit toute la mémoire du ciel. Elle ne lui donna pas la force, elle lui rappela qu'elle l'avait déjà. Leur silence fut plus puissant que 1000 armées. Là, entre la princesse qui refusait d'oublier et l'ange qui refusait d'abandonner, naquit un feu tranquille, un feu qui ne brûle pas mais qui éclaire ensemble. Ils marchèrent vers le cœur du voile des oublis. Princesse Alomba planta ses mains dans la terre maudite et fit pousser un jardin de souvenirs vrais. Ange Gardien ouvrit ses ailes et chaque plume devint une note de l'ancien chant des noms. Chaque âme qui entendait son nom retrouvait, se souvenait, et le voile se déchira. Non dans le fracas, mais comme la nuit qui cède à l'aube, sans qu'on sache exactement quand. Depuis ce jour on dit que lorsque deux âmes se rencontrent dans la fidélité, l'une qui garde la douceur, l'autre qui garde la lumière divine, l'obscurité ne peut plus régner. Princesse Alomba et Ange Gardien ne se quittèrent pas. Ils devinrent gardiens l'un de l'autre. Elle lui apprit que la force peut être tendre, elle lui apprit que la solitude peut être sacrée. Et de leur alliance naquirent 3 enfants d'étoiles. Madame la fleur enracinée dans la terre, belle étoile qui brille tissée de lumière. Et enfin le prince des océans, gardien des océans. La douceur n'est pas la faiblesse, elle est ce qui reste quand tout le reste a brûlé. La vraie garde ne crie pas, elle reste. Et quand une âme se souvient d'elle-même, tout l'univers se souvient avec elle. Princesse Alomba et Ange Gardien marchent encore aujourd'hui. Et peut-être, si tu écoutes bien dans le silence, tu entendras leurs pas près de toi.